Minam khat khantoh nang pen thau tawh kikhangto lo ahi, na theih ding uh ah. I khangno khempeuh lai a sin kei leh, i khangno khempeuh in ah sang a kah zo kei zongin online panin ah lai a sin kei leh, thau tawh gam khat, miuhpi ne khat pen sawt ki-uk zo ngei lo ding, na theih ding uh ah. Gam khat ukna pen khuak tawh a ki-uk hi in ah thau tawh hi lo ahi. Hello, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah ong muak kik leuleu ngei. Tuni kei tawh i etkhop ding video le i ngaihkhop ding thu ahih leh pen hih lai-ah Dr. Muan Thang i thugenna pawlkhat hi in ah, Dr. Muan Thang pen a thei khin zong om vak hang in ah, a thei nai lo zong mi tampi tak om in um ing. Ken ah ken bel tel mahmah ci-in ah ko pen a pualam ah va kithuah kha ngei, kithuah kha cih ciangin ah ama i tentan piakna khat ah maw, seminar khat ah tentan kei va kah kha in ah, tua panin ah kimel theih mahmah maw ko pen. In ah siapa pen kiniamkhiat mahmah in ah, ama omna pen Austria gam hi in ah, ama i pilna cisian in a thei zong tampi tak om ni in ah, Austria pen aman Lai Siangtho sang lam hi ta leh, lungsim lam maw, hih pilna lam hi ta leh, PhD, Doctor buaih a ngah tuak hi in ah, Lai Siangtho ah zong Doctor buaih ngah, lungsim hih pilna lam maw, gamdang panin ah buaih pen, Doctor buaih pen nih bang a ngah hi in ah, kei theihna ciang maw, tua lo a ngah pen ama pilna tampi tak om ding ci-in ah, tuni hong gen ding thute ahih leh pen i Kawlgam vai, i gam vai le kiteelna vai a kipan Zomi Zogam koici khantoh ding cih Zomite tungah deihsakna tawh hong gen ngiat hi in ah, kei tawh kibangin ngaikhawm ni in ah. Ama i gen bulpi taktak ahih leh pen pilna maw, pilna kisam. Zomi sungah a khantoh theih nading, i gam a kip theih nading in ah pilna kisam hi cih pen ama i gen bulpi hi in ah, a tawpna lamah dotna dawnna pawlkhat zong aman gen in ah, tuate kei tawh kibangin ah a tawp dong ngaikhawm ni cih hong gen nuam ing in ah, kamtang pau nawn lo in ah i video pan pah ni. A masa in ah, tu sung teng dahna ci mai ni in ah, i gamah cyclone vai, cyclone ci se, zinlin vai in ah i gam sung pen nak suksiat mahmah in ah, kumpi kiciante in ah a gam uah bang bawl hiam cih leh, huihpi nun ciang, guahpi tam ciang, meikat ciang, meimual puakkhap ciang, tabo ah bidan panin ah kikep nang ci-in ah KSG pen kician takin nei ahih manin ah, mi pen tabo ah bidan sung pan a buaina, gentehna meimual puakkham, gentehna huihpi hat lua mahmah, mi tampi si, inn le lo tampi kisia hi mah leh, mi kikepna kihuaina pen kumpi kician ahih nak leh tuate a kiging thei ahi ve. Kumpi kician lo, gina lo kumpi zong ahi lo, ana guta, kiteelna guta tawh a zo teng laksak in ah tua tawh va neih ciangah i gam mite pen hehpih huai lua mahmah video a i et teh. Tu-in ah gamdang panin ah huhna hong kipia ziahziah ci mai ni. Kei omna kumpi Aussie te bang pen leitungah huhna tam a pia pen kha ding ahi ve. Tu ciangin ah million 9 hi in ah, tua pen million 9 hi in ah, ahi zongin ah NGO tuamtuamte huhna kihel nai lo. Kei mimal in ah, mission, global mission, Global Myanmar Concern cih tawh kizoppihte tung panin ah huhna zong kikhak in ah, Kawlgam ah Red Cross tungtawn ahi zongin ah kikhak khin hi khatvei. Ken ka khak loh hangin ah tua kipawlna min tawh kikhak ahi. Hi in ah, a gentehna Mandalay bang a ngah ding tampi takin ah ngah kha lo in ah, kua tengin hawm cih pen kithei lo ahih ciangin ah, tua manin ah Red Cross tungtawn a kikhak hi in ah, ei a phual a om lo ahih ciangin ah, ahi zongin ah cimawh tampi in bel ngah ding cih lametna tawh fundraising a kipan hi in ah, hih tengah organization tam sim tawh kipawlkhawm a kipan hi in ah, a diakdiak in ah online panin ah, ahi zongin ah radio pan ahi zongin ah cihte ah kihel. Sia khat in hong dong in ah, Sia aw, tu ciangciang huhna pen Mandalay ciang a tung vive in kiza in ah, ai hang ko Mandalay a omten zong ngah kei ung in ah, Sakai lam e bang ci hiam, Sakai lam pen ko bangmah za lo lang paito lo, bang ci dan hiam ci in ah. Tua pen i gam pen kumpi kician om lo ahih manin ah, mipi ading nungta a nasem kumpi hi lo ahih manin ah, i khasiat tung mahmah ci mai ni. Sakai bangah a ei mi sese kei leh mihing nuntakna pen a bawl Pasian ahih manin ah i it ding. A vekin huh zo kei ni, a hang ei huh zawh ciangciangah i huh zawh ding. Tua pen Pasian mi hihna, Pasian ta hihna pen tua hi ve. Tua hi in ah, Mandalay bek hi lo, Naypyidaw bek hi lo, khuakim khuapam pan kipan, tua ciangin ah, tua Sakai lamah, Sakai bang pen 80% bang kisia cih za hi ve maw. Cih danin ah hih bang hun laitak a thautawi misokte in ah mipite bomkhia, thau tawh kap, bomkhiat kawikawi Kawlgam bup ah. Tuate thugen i uk theih zong pen a lamdangpi khat hi. Tua bek hi lo in ah, ei Zogam nangawn ah bomkhiat in ah, tun thu laitak a i zak bang pen, Saizang a bom kikhia bang. Hih bang a innkuan khat sungah mi guk bang si, khuaneu khat ah. Hih bang thu a omte i phawk ding ah, pawlpi upate, kipawlna makaite, biakna siate in ah i gen ding a thupi pen bang hiam cih leh, a dahte tawh i dahkhopna. Mihing nuntakna pen Pasian hong piak ahih mah bangin ah, hih a mawkna a hong kilaksak in ah, tua pen a thuakte a dingin ah na mahmah ahih manin ah, note tawh kong dahkhawm hi, i cih ding a thupi hi in ah, a dang i gen ding kisam lo ahi. Huhna i piak zawh leh pia ding. Bang hang, amau mawhna nei kilkel lo. Tua ahih manin ah hih mite pen en ah, a dahte tawh dahkhawm ding, tua pen Topa Jesu zia. Lazarus han ah Topa Jesu va pai in va kap. Mi cimawh cidam lote kiangah Topa Jesu va pai. Misite kiangah Topa Jesu va pai. Pharisee biakna makaipite pai cih kita kitamzak lo ahi. Topa Jesu pen cinate kiangah pai ei, mizawngte kiangah pai ei, misite kiangah pai ei, mi cimawhte kiangah pai ei, Lazarus han ah pai ei, Jairus i tanu cidam lo va veh ei. Tua ahih manin ah masa tapidawte a dingin ah, a si khat a om leh, meigong tagah naupang nupi papi, amau mawhna lopi a galkapte in a bomkhia, galkapte in kaplum cih khawng a om leh, i gen ding pen nambat khatna ah a dang hi lo. Aw, no tua bang na thuak uh, thungetna hong phawk ing ei. Khatna. Nihna, a cimawh a om leh ei huh theih pen bang, pek nih pek khat i piak zawh leh tua huh theihna, tua lo pen kam tampi i pau hangin ah, khiatna om lo in ah, a thuakte a dingin ah van gik semsem van i piak loh ding pen thupi pen hi. Ya, siapa gen mate. Kam tampi pau lo ding ci-in ah, man mahmah maw. Kampi bek tawh i ciakciak pen huhna lian suak lo in ah, a huh lo suak zaw ve maw. Kampi vive cih khong pen lem khin lo ci ni, ken zom ni le. Sihna thuak, haksatna thuak, dahna thuak, inn kihalsak, lo kihalsak, khua kihalsak. Tua bang laitakin ah ei hih theih pen thungetna hong phawk ung ei, cih ding ahi ve. Tapidaw lo i hih leh pen thunget kisam lo ahih ciangin ah, a dang kici thei leng, aw, hong dahpih sam ung ei maw, cih ding ahi ve. Tua ahih manin ah Topa Jesu mahmah in ah, amah biakna makaite lakah kihel lo in ah, Pharisee le Sadducee a kici biakna makaipite, misite lakah kihel, cina veh cih khawng om khol lo ahi ve. Topa Jesu le a nungzuite ve, cina veh khawng, misite lakah a pai khawng, kum tampi siluang natna tawh a om numei khawng, Bethsaida tui bual tui gei-a kum 30 val a ngak a veh khawng kua? Jesu le nungzuite ahi ve. Topa Jesu in tuate mawhsak ngei lo hi. Tuni-a a kithat, a kikaplum mi tampi takte pen kua hang hiam cih leh i kam sung kiteelna a deih bangah a bawl khit teh, a lel uh teh a la kik galkap misokte hang hi in ah, tua sim loh a dangte pen pau ding hi masa lo hi. Ei meltheih sungah i kitheihpih, i mi i sa a si a mawk sih a om a, a dah a kap a om leh, ei i dahpihna i lah ding, tua pen Pasian vai. Thungetna hong phawk ung ei ci ahi zong, ko zong dahpih mahmah ung ei ci ahi zong, ka lungnuam het kei ei ci ahi zong, tua pen mi khempeuh in sep theih hi in ah, mi khempeuh in ah dai dide lo ding in ah i aw khah ding. Leitung a migilote hizah a gualzawhna pen ci se ve mipil khat in ah, midik tampi takte pau ngam lo ahih manin ah migilote gualzo hi ci. Tunin midik cih pen thuman i gen ngam ding, i theih lohpi upmawh gen lo ding, i tel lohpi zong gen se lo ding, hem paupau se lo ding in ah, a si a om leh, a liam a om leh, kei huh theih bang hia, kei hang in ah bang phattuamna ngah ding hiam cih i gen ding thupi hi. Tua ahih manin ah Kawlgam meimual puakkhapna zinlinna hang in ah i huh theih bangbang pang ding. Na Facebook ah na suah pen man nei ahih lam thei ding. Like na piak pen man nei ahih lam thei ding. Na pau zong a kul se lo a na sep theih ahi ve. Love na piak phat pen man nei ahih lam thei ding. Bang hang, tua teng khempeuh Facebook, internet a om in ah tampi tak a om tak ciang a Facebook ten mawk khak lo ahi ve. Tua ahih manin ah i sep theih bang sem ding hiam? Pek nih pek khat a pia zoten huh ding. Tampi a huh zoten huh ding. A huh zo lo zong tampi kiom, tuate na bang na Facebook ah na khah bek zong a huh na hi ve. Na thungetsak zong a huh na hi ve. Tha na piak zong a huh na hi ve. Mi nang mawhsak nangin ah nang bang na hiam, tua pen ngaihsun ding. Tua khatna. A nihna ah tuni mi tampi in a lai in khak in ah online panin ah Kawlte zong om in ah election vai lim gen mahmah uh in ah Kawlgam kiteel ding, nupi khat bang a pilmawh het lo khat Yangon panin ah kiteel nang a buai mahmah hi ve. A dang bel gen lo ka hi ve. Kiteel khin in ah, kiteelna lel khin in ah, tun teel kik sawm leuleu. A geelpa le a geel kipawlna Kawlgam galkapte, tuate khemsa tu dong om leuleu ding. Tua khit ciang kiteel kik leuleu ding. Gam khat a hoihna nga thupi mahmah, a kisam mahmah pen tuate hi lo hi. Kiteelna hi lo, kiteelna in bangmah khel lo. I gam a hoih nang pen kiteelna hi lo. I gam a hoih nang pen nam nih ahi ve. The rule of law a kici le constitution. Hih nam nih a masa a kibawl ding. Tua pen galkapten bawl lo ding, galkapten a sep tua hi lo hi ve. Kei zong galkap sem ngen. Mangkang gamah, Kawlgam ah hi lo. Galkapte tavuan pen a pianna gam, a omna gamte a do a om le a nang ding hi in ah, gam sung makai ding hi lo ahi ve. Tuate in ah i gam hong khemkhem, hong khemkhem ahih ciangin mipi pawlkhat haisak zo. Sum le pai deih tampi tak haisak zo. Min deih tampi tak haisak zo. Thuneihna bek a ut mi tampi haisak. Tua ahih ciangin midik mi 90% bang pen hong khem zo, hong pei zo thei ahi ve. Tua pen a na mahmah ahi ve. Tuna kei Aussie ah ka om zawh kum tam sim ta ahi ve. Aussie gamah hong makai pen Zomite zong hi kei, Kawlmite zong hi kei, Mangkangte bek hi kei, Mangkangte zong makai, mivomte zong makai a om. Ahi hangin ah kei minam neu mahmah khat Kawlgam pana pai, Kawlte lak pana zong minam neu penpen, Zomi khat pen tuni-in ah kuaman mawk khoih ngam lo ahi ve. Bang hang? Thukhun hang ahi ve. Tua thukhun sungah a vom a kang deidan om loin ah kikim hi. Thukhenna mai-ah kikim hi. Equality om ahih manin ah mi nong mawk simmawh lo. Tua ahi ve Kawlgam ah i kisam. Thukhun kician le thukhun bangci bawl ding kician a kisam in ah kiteelna tawh lawp hi ngangin a gen ngeingai. Pil a kisate in zong gen, Kawl nupi ahi zong, Kawl papi ahi zong, Tayanta sungah hong khem zawh tengin zong kalasa election om ding i kidem diam ci. Thukhun a thupitna thei lo i hiam? Dan a thupitna tel nai lo i hiam? Tua thukhun pen a ut bangah a lumlet zel kua? Tua pen tua khangno tampi takte na tel in ah tua pen ka lungdam mahmah. Ahi zongin ah live ah a khah ngam ki-om khol lo. Biakna siate lah a khah ngam om lo. A man lopi a kithat nangawn om le a pau ngam om lo. I gam sungah buaina hih zahtak om a, amau i mimal ah thugen ngam zong om meh lo, pau ngam lo, om khikhe ngen. Lai Siangtho lui sungah kamsangte en leng a man lote ah thu a nial ngam kamsangte ahi ve. David kumpipa thu a nial ngam kamsangte. Kumpipa thu, Pharaoh kumpipa thu a nial ngam kamsang Moses te pan kipan in ah kamsangte in ah a man lote hangtakin ah nial ngam uh, pau ngam uh, genkhia ngam uh ahi ve. Tuni i kamsang i cihte koi lam a om mang a le? Tu laitaka i gama buaina mi tampi Kawlgam bup buai nek ding nei lo a cimawh tam mahmah. I kamsangte koi a om? Tu laitakin a biakna kipawlna pawlkhat ten fundraising bawl in tua pen thupi sa hi. Kua pawl teng hiam bel na vek un ang thei khin lo kei man, ahi hang tuate pen lungdam hi, thupi hi uh teh. Tua pen zom suak un. Kidem ding hi hang. Pawi bawl kidem ding hi lo hi, hih bang hun ciangin ah. Mipi khangnote lawpsak mang. Mi li le nga khawng i sumzonna hi lo. Khangnote pen ngaihsun ding hi ve, mi khemsa a ta lo ding, thuman kan ngiat ding, thuman ngaihsun ding. Nang nuntakna, na nu, na pa, na beh, na phung, na pi, na pu, na khuapihte, na mipihte haksatna om gige in, nang sun tawh zan tawh lama diang lel dih maw? Afghanistan, Pakistan ah Malala kum 14 khat pen a gam mite pilna deihsak lua ahih cianga thau tawh mi that ziahziah Taliban-te mai-ah lau lo a thu gen sam hi ven. Kum 20 pha, Mangkang gamah university kah, bangmah thei lo khat in hong tangpei thei cih pen na education uh no banga zang ding? Kum 18 pha in ah Facebook zang in ah, i gama haksatnate zong ngaihsun se lo in ah, khua sungah vak miaimiai, a duh le zu dawn miaimiai. Tua bang ciangah thu ngaihsun lo Zomi sungah om lai maw le guai? Tua pen ahi ve, i khantoh theih lohna. I mibup i khantoh theih nanga khangno khempeuh in ah thu ngaihsut, thu taktak hong ngaihsut ding kisam hi. Lawpna, lamna, dianna tawh i gam khangto lo ahi lam theih ding kisam. Pilna le Pasian tawh. Pasian upna in ah pilna kipatna hi cin, tuni dong Pasian uma i pilna i kei le i upna pen man lo hi kha ding hi. Japan gamte en leng khangnote pen tupna lian pipi nei ahi ve. Ei pen za ah 90 i mante pen koi sung panin biakinn ah lasakna bek hi ziam? Tua ciang bek maw in a tum? Biakinn ah khuai a sapna, lamna, a dang tupna nei lo, khanto nang, piniazi hi ta leh, sum le pai zonna hi ta leh, i gama mi cimawhte, bangmah thei lote, mipil, pilna siamna a sin zo lote bangci pattah ding ci-a a ngaihsun khangno bangzah om? Aussie, New Zealand, UK, Europe khawngah university kah in ah, Bangmah ngaihsun tuan lo, nu le pa vaksa beka a om pawlkhat om lai ei ve. Bangmah ngaihsun se lo, a man ciah bawlung sui a pai den maw. Mangkang gamah khangno bangmah a kimang lo tam mahmah hi ken mu kai ve. Kei mahmah inah counseling ka piak nak tam lua hi mai. A hang bang, tupna kician nei lo, geelna kician nei lo. Tua hi ciah Mangkang gam na om zenzen hang inah nang le nang zong kivaklah thei ding nei. Hiah ei mite khat in hong gen inah Aussie ah, Aussie pan inah state pine tuamte kom inah ahi zong Perth a kici inah, pa ei mi papa uh inah khatvei hong gen inah, ei Kawlgam pana pai, ei Chin pine pana pai, i ei kampau a pau lo sanggamte numei khat inah tekkatu kai inah, tekkatu pana amau mi teng zawl inah kipawlna khat pan ziau uh numei khat in makai. Tua inah sikhan, sikhanpi, mun nih mun thum ah lam zo mawk uh ahi. Kum 20. Minam khat khantoh nang pen thau tawh kikhangto lo ahi, na thei ding uh ah. Japan te pen bang tawh khangto, piniazi tawh khangto ahi ve. Sente bang, tuna piniazi mah tawh khangto ahi ve. Europe khangto masa penpen bang tawh, piniazi. I khangno khempeuh lai a sin kei leh, i khangno khempeuh inah sang a kah zo kei zongin online panin a lai a sin kei leh, thau tawh gam khat, miuhpi ne khat pen sawt ki-uk zo ngei lo ding na theih ding uh ah. Gam khat ukna pen khuak tawh a ki-uk hi inah thau tawh hi lo ahi. A khang a khang ah a bei thei lo ding inah, a kizom suak ding inah minam khangto, gam khangto i suah nop leh mi za ah 50 beek pilna kician i neih leh bek khangto ding hi. Thuthuk ngaihsutna le pilna a tawm tak ciang inah min khem baih ong sa, mi sila kisuak hi. Khamtung gambup a beisa socialist hun na kici lai inah, bang hang inah Khamtung gambup ah a lian a pil a siam teng pen Chin pine sunga taiyanta tampi tak a omte sung pan Tedim kampau lamte tam pen hiam? Pilna hang ahi ve. Miuhdawi ngah hia? Ngah lo. Zato hoih pen a om hia? Om lo. Kawlei a om hia? Om lo. Ahi zong inah Khalkha le Falam ah zum nasem a mang a lian teng Tedim kampau ahihna hang na thei uh hia? Pilna ahi ve leh. Tuni inah tua pilna sin ding tha kipia lo inah thau tawi ding tha kipia inah thau tawi ding inah kikai kawikawi leng cik ciang pilna ngah ding a, cik ciang khangto nawn ding. Tua pen nu le pa ten ngaihsun ding, khangno ten ngaihsun ding. Tu mahmah inah hih na zak leh na lawmte khempeuh kiangah na hawmsawn in. Minam khangto nuam i hiam? Khanto nop leh Pasian le pilna. A thumna ah sikan, discipline. Pasian i neih khit tak ciang inah pilna kisam hi. Pilna lo tawh bangmah kisem thei lo hi. Pilna tawh vanleng kihawl hi. Pilna tawh computer kizang thei hi. Pilna tawh kinungta hi. Pilna tawh khuakte ki-at, i gilpite ki-at, i lungtangte ki-at. Pilna. Pilna tawh inn hoihte kilam, lampi hoihte kibawl. Tuate pilna hi. Pasian upna bek tawh a piang hi lo hi tuate. Tua mah bangin tua pilna, Pasian i up khatte, i up khitte pilna, pilna i neih khit takteh tua pilna i neih nangin a kisam mahmah nambat khatna khempeuh tung a lian pen bang hiam cih leh sikan ahi ve. Sang class sunga a pil pente leitungah gualzo pen masa lo inah sikan a neite ahi ve. Tulaitakah leitungah mihau pente en leng a neu panah sikan neite uh ahi ve. A class sung uah a pil pente hi kici lo ahi ve. Elon Musk te, Mark Zuckerberg te, Amazon neipa Jeff Bezos te pan kipan, Bill Gates te pan kipan, college zong man lo, ahi hang sikan nei mahmah uh ahi ve. Tua ahih maninah minam khangto i hih mateng inah ei le ei tualgal kithatthat lel ding, kikapkap ding, a tawpnate ei bei ding. Pasian le pilna taktak i neih leh ei le ei kisusia lo ding hi hang. Amah le amah a kisusia mi pen mipil hi ngei lo hi. Tua ahih manin ah tua pen i tel ding thupi hi. Judahte, Jews mite a banbanin kihaltum mah, thuak mah, ei thuakna pen hi cia zong hi nai lo. Amau pen a kimawk simmawh. Mi 1000 hi lo. Mi tan 6 bang a si ahi ve na theih ding uh ah. Ahi zong amau leitung bang a kithehthang khen pen pilna hanciam in ah, Aussie a mihaute Judahte, US a mihaute Judahte, gam tuamtuam a kithehthang scientist ahi zong, siavuan ahi zong, sumhau ahi zong Judahte. Tua ahih manin paulap tuamtuam zongin ah, thau na tawi zongin ah sawt khan lo ding hi. Kisam pen bang pilna hi. A sang thei lo zong om nute, no san theih dingah ka gen hi lo, a kisam thu hong gen ka hi ve. Mi pahtak dingah thu gen hi lo, a kisam le a man thu a gen ka hi. Tua ahih manin ah tua a zuite khangto ding, a zui leute khangto lo ding. Tua hi ziau. Tua teng tuni a kong gen nop a bulpi hi ei maw. Ina lungdam mahmah, tulaitak he live ah 64 om ina gelkholh lopi a, Kawlgam election vai hong kidong, lai hong kikhak ina tua vai tawh kisai hong kibehlap suk teng kong gen suk pak. Ina hong ngai u le nau lawm le gualte zong om nu cin ah lungdam mahmah. Thu hoih na muh le, thu na muh le, na khat na muh le gen ding a kisap hun ah na gen ngamna pen pilna hi. Thu hoih, thu dik thei a na gen nop kei le nang zong a sum, mi zong a sum ahi. Cih tua zong zasak nuam ing. Tua khit ciangin ah nang bek nungta thei lo, kei bek nungta thei lo, mi a om bek ciangin ah khuapite kipuah zo. Sen gam en leu cin ah khuapi pawlkhat pen sum deih lua in ah Sen kumpi in ah inn lam cin ah ka lam in ah mi a koih sawm uh le mi ut loin tun tua pen ghost town kici ahi ve. Mi om ngiat lo, tua ahih cianga innte kipuah nawn lo ahih cianga mawk bei ta. Mihing nuntakna om kei leh leitang a khiatna om lo. Mihing nuntakna om kei leh gam a khiatna om lo. Europe gamah khua ahiah Italy gamah inn dollar pek 1 a kilei thei om mai ve. Ahi hanga mi a lei khit cianga om lo, bang hang? Mi om lo ahih cianga kuamah ut nawn lo, bus te om nawn lo, zatote om nawn lo, sangte om nawn lo. Tua innte a kimanna om hia? Tua gam a kimanna om hia? Om lo. Mihing om kei leh leitungah na a kimanna khat zong om lo ahi. Tua manin ah nuntakna thupi a, mimal khat nuntakna a thupi hi. Bang hang? Leitungah mi i cih pen mimal khat le nih a kigawmteh mi suak in ah tua teng nungta khawm thei, tua teng om khawm thei kei leh mihing kinungta thei lo. Mangkang gam bek hi lo. Israel-te sal a a tanna sungah mipil misiam tampi om in ah khangto thei maw, i theih dingah. Israel-te bek hi lo, mi tampi tak. Khamtung gamah nainganzi ah a lian pen Tedimte ahi hangin ah minam kim khangto thei veve. Kawlgam bup ah galkap giloten hong uk hangin ah mi pilna a sin bel tampi tak om thei veve. Tua sung thei ding. Suahtakna a om lo bek. Tedim Zomi khut sung i cih ciangin ah tulaitak Khamtung gam bup pen galkap khut sung ah galkap mang pen Tedimte a lian pen. Vai khempeuh a van pen Doctor Phum Suan Thang, a minpi bang hi pak a, ahi ve, kei tawh zong kiho zel. Tua le kua khut sungah om a leh? Aman deih bangin a vaihawm thei tuan lo, amah pen sawlna tawh a kalsuan ahih manin ah Tedim mite khut sungah om Khamtung gam bup lawlaw se. Ahi zongin ah tu laitak ahih leh bel Falam bang CB ten la ta hi teh, a kila nai lo Tedim ahi zongin ah, Khalkha ahi zongin ah, Thantlang ahi zongin ah, ci bang om in cin. Tua lak hangin ah a pian a lan in ah taihpuai pen om den ding, tua pen bel a ngeina. Ukpi khat in sawtpi uk zo ngei lo. Khangno lungkiate a dingin ah zong thalak nading thu hong gen khia lel lecin. Sila hi lo in ah gamdang ah galtai a om a mipil, pilna siamna tampi tak nei a mihau a suak tam mahmah maw. Tua ahih manin ah Malaysia om, Delhi om, pawlkhat in sang kikah thei kei ci. Tu laitak pen university sang kah kisam se lo, lai na sim theih leh phone na neih nak leh hih phone sungah pilna teng om ahi ve. Tua ahih manin ah Mangpau na siam nop leh hiah om, Kawlpau na siam nop leh hiah om. Na phone zat siam peuh lecin ah university tektek na kah zawh loh hangin ah lampi tampi tak om hi. Na hun mawk beisak lo ding hi teh. Pawlpi sia bang hi pong in minam vei lo bangci muh na hiam hong ngen o sia. Khatna, minam vei i cih pen kibang lo ding hi maw. Minam nasep zong nam tampi om. Tua ahih manin ah i vek a kithukimpih a hih pen minam vei hi cih theih ding leitungah khat zong om lo. Lian Tuang, Zomite kipumkhat nang bangtan ngah kul lai ding hiam ci. Khatna, kipumkhat nang cih bel, kipumkhatna i cih pen nam tampi om in ah, unity in diversity kici in ah, tua pen a kizang mahmah. Innkuan khat sungah zong i puan deih kibang lo in ah, ahi hang i deih teng lei thei leng a hoih hi in ah. Minam khat i cih ciangin ah ei Kawlgam sungah pen a hamsa mahmah, Kawlgam sungah ei Chin Pyine sungah, Chin Pyine khit ciangin ah ei Tedim Tonzang sungah zong i kampau kibang lo in ah, minam in ah koi ciang huam hiam cih pen i tel ding zong kisam. Beh ciang huamsak leng pen i behte i kampau kibang lo a minam. Tua manin ah i kampau kibatpih khempeuh minam hi tuan lo. I beh kipat khempeuh i kampau kibang lo. Tua pen kitel thei lo hi. Kei ka beh Buansing ahi ve. Buansing beh in ah pin kei Teizang pau in ah, Tedim a omte pen Tedim pau in ah, Lamka lamah Buansingte pen Thahdo le Kuki pau a zang tampi na om ahi ve. Tua ahih manin ah Thahdote mimal tuam maw? Tua ciang i ngaihsut loh manin ah zong, mipi mahmah, ei Kawlgam a omte bel India gam a omte, amau le amau kikapna pen tua ciang beh khat le beh khat kikap uh hi lel ahi ve. Bangci a Zomi lah hi veve in ah Zomi a deih lo om ai tam? Tua bel thuthuk mahmah in maw khai. Bang hang hiam cih leh, i pu a diakdiak in ah Panglong sa choh hun lai khawng in ah, a paite ciangciang hun ah Zomi in a kizang lo in ah, Tuiphum sung pan a i pu Hau Gote in ah Tuiphum kipawlna Zomi hong zat pan kipan Zomi kammal hong kitam zat in ah, ahi zong a, i Lai Siangtho bu pen Zo Lai Siangtho, Zomi Lai Siangtho zong na kici lo in ah, Tedim cih vive na kizang. I pute ciangciang, i pate ciang nangawn ah zong Tedim, i matpungte nangawn ah Tedim, Tedim Chin ci-a na kiciamteh in ah, tua hang in ah ei mi sungah ei khangthak pawl in ah laisak ciang a Zomi in ka piang cih khawng sai ciang en pen tua deih. I pu le i pate hun ciang le ei ciang hun ah matpungte na hi zong a tuamtuam ah Tedim Lai Siangtho, Tedim Chin cih bang kizang ahih ciang a, tua man a pawlkhatte in ah tua Tedim pen zong na it mahmah uh. Ciang khangthak Zola a sa a tamzawte in ah zong, Zomi cih, Zo cih kammal en nuamsa, en zong deih. Tua man in ah tua kikal ngaihsutna pen, ei sung le ei sungah i deihna kibang lo in ah, Zomi cih pen biakna sung pan a i zat pan a hong piang in ah, pawlkhat pen Tedim labu kici in, a tawp lamah tu-in ah bang a tuamtuam hong pai ta in ah. Tua ciang nidang in ah Tedim Chin Bible ci-in ah Lai Siangtho a kilet khempeuh tua kici. Tu-in ah Zolai Siangtho ci-a Bible Society ah lawmte in ah hong khel ciang ah Zolai Siangtho ah zong tampi in ah thei ta. Tua hang hi in ah tua ngaihsutna pen bel a thakhat thu a a vek a phisian nang a haksatna pen bang hiam cih leh, nidang a Kawlgam kumpi sungah Tedim Chin a kiciamtehsa pen upadi tawh kiciamteh ahih ciangah kimawk laih thei lo. Ciang ei biakna sung pen nisim a i zat hi in ah, Zolai Siangtho hi ta leh, Zolai hi ta leh, Zo ngeina i pau pan a i zat khempeuh, tua pen ZBC cih i zat pek pan a ZBC in ei hong luan muai ciang ZBC bek mah deih. Tua hi in ah upadi lam tawh kisai, Kawlgam bek hi lo in ah leitung bup ah amah Tedim Chin ci-a kitheisa khat pen tu-in ah en biakna sung pan a Zolai Siangtho, Zo labu, ZBC labu, Ko Zomi hi ung, Ko Zomi Baptist hi ung, Ko Zomi Adventist, Zomi AG, tua pen i phuah ciang a tua pen mi khempeuh in ah i lungsim sungah i san le i deih phial ahi ve. Ahi zongah upadi lamah leitungah record nate ah a tua lian a biakna sung sim lo ah na om lo, na kikhel thei pak lo ahih ciangah tua buaina pen hun saupi a hong la to lai ding. Tua khit ciangin ah Tedim miuh pawl le Tedim sung pan a sawtpi a na khangkhia, nidang a Tedim Baptist Association kici, tua sungah om, tua ciangin ah nidang a nainganzi sem luite cih khawng, tua ciangin ah kumpi nasem a tamzaw cih khawng, a tuate khawng a paipai in ah, Khamtung hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, no bang Chin na hiam a kicih ciangah Tedim Chin mah na ci uh ahih ciangah, tua in ah minam dangte theihna le i matpungte in ingthong sutsa hiante ah tua bangah na om ahih ciangah tuate gel a kitukak ahi ve. In tua upadi khat sungah kigelh khit takteh tua kitukak khit pen mi khat le nih thu tawh kimawk khel theih hi nawn lo in ah, i khelna zong hun saupi tak la. Cih dan hi, lungdam ei, tua nong dot in ah, hiah live ah mi tampi a dingah a gen ih manin a kikupna taka hoih taka thuk taka gen theih lo in ah, a tomin ah tua ngaihsutna nih a kitukalh. Ei khangthak a tamzawte in ah en tua bek, ei i matpungte in ah Tedim Chin a kicih hangin ah en pen tua pen sang khol lo in ah ei Zomi hihna, i neu pan kipan i biakinn sung le i lasaknate i sisan ah om ahih ciangah tua in ah ei hong luanmu zaw ahih ciangah en tua deih zaw. In tua deihna nih a kituak lo leh pawlkhatte zong a deih lua hi lo in ah, ahi zongah Kawlgam bup, nidang a tamai a kirecordna khempeuh ah Zomi lian a kirecordna pen na tawm lo mahmah ahih ciangah tua hangah tu dong a kibuaibuai hi ci ding hi.